Ok, bueno, pues ya estamos aquí. Me canso porque no tiene mucho que acabo de comer. Bueno, ya no nos vamos a apoyar ahorita con la camita de ruedas. Más bien pusimos ya ahorita un cartón en el piso. Mi otro cartón se quedó allí mientras llovía y pues todo se echó a perder. Pero bueno, ya conseguimos ahorita otro cartoncito. Nos vamos otra vez a esta área. Hacemos un ladito los cables. Está todo en orden. Como les decía en un video corto, el volante tiene en esta parte atrás de los dientes una zanja. Esa zanja la vamos a dejar aquí del lado donde van nuestras homocinéticas, ya que de esa manera las campanas de la caja tienen mejor accesibilidad por allí. Pues vemos que esté todo en orden y ahora sí va para arriba. Acercamos nuestra cajita, ya saben, la ponemos paradita, nos la echamos en la pechuga. Ahí está. No me puse guantes, ya ni modo. Estamos contra reloj porque ayer se nos cayó el cielo y llevamos muchas horas de atraso. Aquí seguimos. Tengo que hacer que entre. Ahí está. Le damos tantita vuelta. Aquí está pegando la bola en el puente. Pero vamos a ver si aquí nos está estorbando esta. Ok. Yo creo que así. Seguimos. No ha entrado. Ahí está. Ya se apuntó. Ya pasó nuestra campana. Y ya quedó instalada. Ahí está. Perfecto, ahí ya cerró. Ahí ya quedó nuestra caja. Ahora lo que vamos a hacer es poner nuestro tornillo. Este no es. Aquí lo tengo. Vamos a poner nuestro tornillo de seguridad. Que esta cajita sí tiene más chance, más hueco, vamos. Y al momento de que acopla la caja queda perfectamente cerrada. Pero de todos modos no confiarnos. Ponemos aquí nuestro tornillo de seguridad. Allí quedó perfecto. Ya nada más ahorita con una llavecita le damos vuelta. Y esto era lo que yo les decía. Ahí. Como no está cerrado, ahí está. Parece que quedó bien. O está un poquito abajo. Si no, bueno, entonces lo que vamos a tener que hacer es quitar el seguro, sacar la maroma, brincarle un diente para que nuestra maroma quede más arriba, porque ahí quedó casi hasta abajo. Pero bueno, eso lo podemos dejar hasta el último. Ahorita pues vamos a ver si el agüita nos deja todavía. Vamos a continuar a poner todos los tornillos de la concha. Pero tenemos que cambiar estos cubrepolvos. No podemos armar este lado porque tenemos que sacar esta flecha para cambiar los cubrepolvos. Pero sí podemos poner todo lo de alrededor, el soporte. Y hasta el último dejamos la flecha. Sale amigos, cuídense.